A weider geet et hei beim Showdown mat dem Match Elite géint GetGood. Bei mir hunn ech de Silas a mir waarden op d'Spiller. Jo, ech mengen et ass wéi gesot GetGood géint Elite. Nom Match wou mer schonn virdru gesinn hunn, Enraged géint Judas Gaming. Hoffentlech gesi mer hei e bësse méi e spannende Match. Jo, dat Bësse méi Power. Dat hei gëtt bësse méi ausgeglachen. Ech mengen, op béid Säite sinn ongeféier déi gläich Räng vertrueden. Direkt och zur Säit vun Elite spillt haut de Big Baker net mat. Dat heescht, de Sub ass rëm an Aktioun. Also dee kritt wierklech eppes ze spillen hei am Showdown. An jo, dat kéint natierlech fir Elite e bësse méi problematesch ginn. Mee ech denken, datt se dat awer iergendwéi gehandelt kréien. Ech mengen, d'geféierlecht Passpill vum Pascal an Zwerek ass jo do. Ech mengen, mir haten do schonn déi Redirects vun den Ecker, de Pascal säin no vir stiermen an d'Spiller uschéissen. Also Elite ass do eng schnell Ekipp a ka ganz interessant ginn. Wou ech GetGood e bësse méi problematesch gesinn, ass et halt, menger Meenung no si se net sou ganz richteg Agespillt an déi eng oder aner Pass wäert wahrscheinlech schif goen. Mee ech wëll elo keng Ekipp hei am Viraus iergendwéi, wéi soll ech soen, demotivéieren. Ech menge béid Ekippen hunn d'Zeich hei ze stoen a kënnen natierlech sech allenzwee, jo, messen. Sou, ech gesi grad d'Spiller joinen. Dann geet et lass. Jo, waarde mer dass den nächsten joint an dann an dann kënne mer mengen ech lassknäppen, ne? Genau. Voilà, Elite mécht de Virtrëtt an och GetGood ass bereet. Da geet et lass mam Match. Get Good géint Elite. An do kënnt schon den Upaff. An den Nastic an Hokum ginn als éischt op de Kickoff. Sou, direkt Schoss vum Turek, deen awer näischt ginn ass. Och de Pascal e bësse gewifft. An do ass déi éischt Demo vum Pascal, huet do de Cresco ausernee geholl a war och ganz gutt gespillt, soss wär d'Pass vermutlech duerchkomm. Uff, den An Hokum do en hei. Whiff, deen och ganz geféierlech ass. An de Cresco haut mam Batmobil ënnerwee. Mengen hien huet sech do eng Scheif ofgeschnidden vum Turbo Polzer vläit, he? Ech denken och. Sou, lo en schéinen Engel hei vun Syfux. Gutt reagéiert vum Turik, jo. An lo de Syfux deen un d'Mauer geet, wou kee Widderstand ass. De Pascal mat engem Halfflip deen net sou ganz opgaang ass an Håkon probéiert hei och mat engem neien Auto mam Dominus ënnerwee. D'Leit gi kreativ. An do kënnt e schéine Schoss vum Syfux, deen awer vum Pascal effektiv geblockt gëtt. Gutt, jo, war gudde Block. An do den Zwerek, deen do mam Boost net ganz duerchkënnt, mee den Hokum d'Pass unhëlt. Also e schéint Spill direkt, fir ze soen, mir gesi vill Passen, vill Schëss op de Goal a schéi Saves. Béid Ekippen do quasi um gläichen Niveau. An do den bal den éischte Feeler vun der Elite. Hukum huet deen nach gutt erausgeholl déi lescht Sekonn. Do fält den éischte Goal fir GetGood. Bei der Elite stëmmt et an der Defense momentan guer net. Den Hukum spréngt do dem Pascal mat an de Wee, obwuel mengen ech dass den Hukum deen éischte wär deen hätt sollten drop goen. Do hätt ee sech vläicht missten ofschwätzen. 1 zu 0 fir déi orange Ekipp. Oh, hei gutt reagéiert vum Nastic. Déi Blo brauche bëssi laang, de Pascal do dolaanscht. Ja, haut stëmmt d'Elite nach net ganz. Mee wéi gesot, ass jo den éischte Match vu 5, déi op eis waarde kënnen. A wee seet dann, dass dat hei direkt schonn dat Endresultat ass? Sou, den Turek lo och eng Pass no hanne bruecht, déi de Pascal unhëlt an Turek verlueren an d'Mëtt rennt, gëtt hei gebammt vum Syfux. War ganz schlau gespillt an Nastic an der Loft challenged do den Hokum a kënnt domat duerch. Ball erëm fir Elite. Sifuchs awer ofgewiert a Crescor hëlt sech deen mat enger Double Tap. Nee. Ooh. Jo, also ech huele mäi Wuert nach eng Kéier zréck. Getgood spillt eigentlech guer net sou schlecht am Team. Do sinn awer Passen derbäi. Ech hätt lo éischter gesot Elite géif passen, mee bei Elite gesäit et momentan e bëssen happereg aus, well villes wat se probéieren net opgeet an Getgood se hinnen ëmmer e Stréch duerch d'Rechnung mécht. Dat hätt kéinten e schéine Wénkel ginn. De Swifuchs gräift un, gëtt awer geblockt vum Turek an lo huet Getgood nach eng Kéier d'Chance op de Goal ze schéissen, mee den Aztec geet net drop. An Hokum schéi geblockt hei. Jo. Mee leider keen do vun der Elite. Jo, et ass effektiv en extrem gudden Drock vun. Dat do war zwar elo erëm d'Chance fir den Astrid fir Genau. dat ze maachen. Also deen hätt och kéinte eragoen hei. Crescar lo um Boost do hänke bliwwen an d'Kommunikatioun war do iergendwéi schif gaang vum Sifox. Deen huet iergend e Feeler do gespillt an entschëllegt sech do warscheinlech bei senger eegener Ekipp. Lo den Turek, deen an d'Loft geet, den Challenge géint de Crescor gewënnt an den Nestic saved deen awer. Pascal lo un der Mauer. Ech hat elo net esou staark erwaart hei vun Getgood. Se hunn eng extrem héich Aggressivitéit an hirem Gameplay. Dat feelt grad e bësse bei Elite. Si sichen nach sou bëssen de Wee, mee do kënnt de Ball an onglécklecherweis net era. Nach eng Chance an den Hokom. Wat e Save vum Nestic! Onméiglech vu Getgood hei, onméiglech gutt gespillt déi Reaktioun. Gesäit een och, d'Kommunikatioun bei Getgood ass am Moment relativ gutt, muss ee soen. Hei erëm d'Chance mam nee, gutt gesaved vum Sifuchs. Kreska do wollt lo e Pinch erzeigen, kënnt awer nach besser duerch wéi erwaart. Getgood steet ganz gutt, also d'Positiounen vun hirem Team momentan zimmlech staark. Do kann Elite momentan net wierklech äntwerten, obwuel elo den Okum de Goal mécht. 18 Sekonne viru Schluss den een deent. Bis dato e super Match, hat mer eis mengen ech net esou gutt erwaart, oder? Nee, also ganz knapp hei. Wéi gesot Elite bëssen iwwerraschend, mee och get gutt. Elite net méi esou ganz fit, get gutt dofir awer nach besser drop wéi jee zuvor. Hei elo wahrscheinlech déi lescht Aktioun fir Get Good. Mat enger super Pass. Oh! Wat e Match. De Sifuchs hätt deen doten definitiv misse ramaachen. Mir ginn an d'Overtime. Voilà. Sou, de Kickoff geet op d'Säit vu Get Good an den Hokom kënnt vun hannen mat sengem Dominus, deen natierlech de Ball schéin schneide kann an en schéinen Longshot erzeigen. Also ganz geféierlech aus der Mëttelpositioun do. One v one lo, deen de Sifuchs faked an den Turek hält deen net. Nesek mécht eran. 1 zu 0, Get Good. Vläicht net ganz gewollt dee Fake, mee tiptop gespillt. Do konnt den Turek net méi vill man. D'Pass vum Crescor war einfach ze perfekt an Nestic konnt dat direkt readen. A mir hunn den éischte Gewënner vun dëser Series. Huu, dat heiten gëtt mengen ech en ganz interessanten, ganz interessanten Match lo, deen nächsten. Ech mengen Get Good ass an enger super Performance, muss ee soen. Se si déck gutt drop. Jo, de Positioning stëmmt do wierklech. Also et gesäit een, si stinn ëmmer quasi perfekt fir de Ball instant erëm unzehuelen. Elite zwar och, muss ee soen, awer do stëmmt momentan esou bëssen un der Kommunikatioun eppes net. Et ass ni ganz bekannt, ween do wéi jo dru soll goen. Jo, effektiv. Ech mengen, et kéint ee bal soen, dass de Big Baker vläit awer ganz liicht feelt bei Elite. Also definitiv. Ech menge mam Big Baker wär dat eng ganz aner Geschicht ginn. Ech mengen de Big Baker ass deen, deen d'Spill och do drastesch an d'Lut bréngt. Mee bon, wéi gesot, Elite huet déi geheim Fäegkeet an Noutsituatiounen awer nach ze gewannen. Sou bëssen. Gudde Block hei vum Nastic. Turek ass do geblockt ginn vum Sifuchs. An de Sifuchs kënnt, spréngt awer leider derlaanscht. Nastic hëlt de Ball liicht un. Turek kann deen net blocken an Hokom geféierlech do. Cresco schéisst a géint de Potto. An de Pascal lo mat engem Air Dribble. Oh schéinen Air Dribble an elo d'Chance. Get gutt elo e bëssen duercherneen ass Hokom de leschte Mann. Get gutt nach ëmmer um Whiffen. Awer Hokom kënnt net no vir, krut warscheinlech gesot, bleif léiser hannen, wann dat do elo schif geet, mir leien zu zwee am Goal, zu dräi muss mer net onbedéngt nach do drop goen. An do kënnt e ganz komesche, wat war dat do fir e Schoss? Sifox war nach drun oder gouf do ragebammt vum Crascore? Nee, do war Touch an dono gouf de Sifox nach gebammt. Och komesch gespillt vum Turek hei. 1 zu 0 get gutt. Voilà, knapps nach e bësse méi wéi 4 Minutten ze spillen, 1 0. Mol kucken wéi Elite op dat dote elo reagéiert. Elite misst elo geschwënn awer mengen den nächste Gank raleeën. Pascal probéiert sou lues e bësse méi aggressiv drun ze goen, kritt de Ball awer nach net sou ganz richteg duerch. Komm elo um Ball mat engem schéine Pinch hei, Sifuchs do ausgetrickst. Nestic schéin direkt, do gesäit een dat vu Getgood. Cresco steet schonn nees am Goal an Nestic ass schonn nees um Wee fir raus. D'Rotation stëmmt. Dat do war elo eng Misskommunikatioun, déi awer vun Elite net genotzt gëtt. Do ass de Problem momentan. Och Getgood mécht hir Feeler, mee se ginn net bestrooft, wärend Elite konstant quasi bestrooft gëtt, well se einfach net sou spille wéi se et solle man. Sou, rëm zu zwee hei drobber. An loossen de Goal rëm fräi. Dat hätt rëm kéinte geféierlech ginn. Oh, gudde Block vum Nastic. Guer Score. Lo hei rëm d'Chance fir Elite. Awer Hokom oh whifft an du kënnt villäicht den. Nee, zu 3 ginn se dee saven. An de Pascal probéiert sech. Team-Effort. Lo ass et eng 1v1-Situatioun, déi net duerchkënnt. Hokom awer nach op der anerer Säit prett. Mee krut de Schoss net richteg opgefaang an dat hätt e vläicht sollten net man. Lo huet en dem Sifuchs do d'Occasioun ginn an de Crescor hëlt sech déi, kann awer d'Batmobil net rechtzäiteg dréinen fir de Ball an de Wénkel ze kréien. Sou, d'Elite sinn e bëssen um iwwerleeën wéi se et lo man. Do kënnt de Ball duerch an d'Demo vum Turek kënnt net duerch. Crescor lo geféierlech an. An do schon nees verpasst. Hokum och. Ah, de Save vum Turek. Lo de Pinch probéiert. Sifox kann dee Ball och net verwandeln, obwuel et d'Chance war. Pascal lo um Ball. Pass op den Hokum. An do kënnt den nächste Schoss vun der Elite, deen souguer ganz gutt duerchkënnt an schéi gespillt. Oh, oh mein Gott, schon zweemol Potto. Also wierklech onglécklech hei vun der Elite. Keng Chance. An do war et e schéine Block. Ja, effektiv e schéinen Schéinen Double Touch Block kéint ee mengen ech soen ne. Zwee zu 0, eng Minutt ze spillen, nach alles dran. Ja ech mengen Lead ass net um Top, misst een elo ofwaarden wat se elo nach hei bréngen. Se hunn nach eng Minutt Zäit fir dat heiten eventuell bëssi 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 an hir an hire Faveur ze bréngen. Anerwäerts misst mer vun hinnen nach en Reverse Sweep gesinn an hei mam Opening vum Goal. Pascal saved den awer awer kritt de Ball net duerch an de Potto dee gëtt andauernd ugespillt. Béid Ekippen do e bëssen unlucky, Elite méi wéi Get Good. Lo den Chance hei fir den Turik. Messi krut den net an dat ass nach ëmmer net de Goal. Gutt reagéiert vum Cresco. Open op der Säit, ah nee, de Hukung war hannen gesinn. Schéi Pass vum Sifuchs hei op den Estik, deen Double Touch probéiert, awer net duerchkrënnt. Schued op Säite vu Getgood. Wär e schéine Goal gewiescht. Turek lo Pass an d'Mëtt, wou keen do ass. Den Hokum op der Säit an de Pascal ganz hannen. An mir hunn en 2 zu 0. 2 zu 0 fir Getgood hätt ech mer definitiv net erwaart. Lo muss Elite gutt oppassen, soss geet et fir si an d'Loser Bracket. Genau, dat ass och meng ech den éischte Match wou déi Ekipp déi mat engem méi héije Seed oder mat engem méi niddrege Seed souzesoen, also méi schlecht plazéiert ass, géint eng Ekipp déi besser plazéiert ass, gewënnt. Mee bon, dofir musse sech lo nach ee Match rappen an deen och mat heem bréngen. Da stëmmt d'Chimie. Jo, elo sinn d'Nerve gefrot vu Get Good. Behalen se elo hir Nerven? Maachen se nach ëmmer hiert Passpill elo esou an hir Defense, wéi mer et elo an den éischten zwee Matcher gesinn hunn, oder verléieren se elo esou lues duerch den Enthusiasmus hir Contenance? Et ass ofzewaarden, mee mol kucken, wat Elite elo bréngt. Se wëssen, dass et hir lescht Chance ass, fir de Reverse Sweep unzestoussen. Sou, den Hokum bleift weiterhin beim Dominus, huet him lo nach net vill bruecht. Hat eigentlech geduecht, dass en zréck op en Octane spréngt, mee bon, vläicht huet Elite jo nach eng Iwwerraschung fir eis. An do kënnt se schon, den Hokum mat sengem Double Touch do, krut en awer net gutt duerch, gutt ofgewiert vum Crascore. Lo Turek, pass op den Hokum. An do kënnt vum Pascal, wonnerbar. Sou kennt een Elite besser. Super, super Touch vum Pascal. Ja, herrlech. An dat ass déi éischt Kéier, meng ech, dass d'Elite hei a Führung geet, ne? Genau, déi éischt Kéier, wou Elite sech hei d'First Blood hëlt. Ech mengen se wësse wat um Spill steet an ech mengen se probéieren dat elo och duerchzesetzen. Schéine Clear hei vum Pascal. De Sifuchs ass erëm ënnerwee direkt vir. Fresco krut de Ball net richteg. An do kënnt den nächste Schoss géint de Potto, awer de Pascal kann dat stoppen a mécht de Ball nach eng Kéier duerch. Jo, do huet ee gesinn, do ass dat wat ech gesot hunn. Ech mengen d'Nerve vu Getgood musse lo roueg bleiwen a calm, well soss geschitt dat wéi elo grad geschitt ass. 4 Minutte gespillt, 2, 0 fir Elite. Mir hu gesinn, dass d'Elite halt Schwieregkeeten an der Defense huet. Wéi gesot, déi 2, 0, déi sinn nach net am Haus. Mee et gesäit momentan gutt aus fir d'Elite. Déi hunn op eemol geléiert, wéi ee sech an der Loft ze verhalen huet. Huet een d'lescht Matcher guer net gesinn. An do. Elo erëm d'Chance hei. Gutt vum Nastic reagéiert. De Fuchs schéisst de Ball. Hukum stoppt deen a passt en op de Pascal, deen awer den Challenge géint de Crescott do verléiert. Den Turek alleng an der Defense gelooss. Ein klengen Triple kommt, mengen ech, ja. An do kënnt natierlech e geféierleche Ball. Schéi vum Pascal dégagéiert. Oh an dee Bump dee war wonnerbar. Ja. Gutt gespillt vum Nestic, huet sengem Mate do tiptop gehollef. Sifuk schonn eng schéin Virlag gemaach. An d'Batmobile do feelt net méi vill, e klengen Touch an en ass dran. Oh lo gesinn ech grad och, nee ok nee den Pascal stoung am Goal an ass gebumpt ginn an Turek an Hukum waren do net méi am Spill. Genau. Elo Elite erëm hei mat der Méiglechkeet. Nee. Oh, vläit ass nach Scho fir Elite. Jop, Nastic ze fréi gesprong a gelobbt ginn. Ja, do gesäit een do, ja, en huet e klenge Backflip gemaach an domat steet et 3, 1 fir Elite. Jo, definitiv e Match, deen vill méi ausgeglachen ass an vill méi Aktioune geschéien. Vill méi spannend, vill Goler an och anstänneg Goler. Oh, de Cresco hei mat engem klenge Whiff. Den Erik ass e bëssi den Turik ass e bëssi defensiv, muss ech soen. D'Aggressivitéit op der Säit vun Elite huet ganz liicht nogelooss. Hei e klengen Dräier Triple Commit vun Gutt Gutt, dee bal zu engem 3, 2 gefouert huet, awer nach degagéiert ginn vum Turik. Hallo den One v One hei géint den Oh Hokum. super! Wonnerbar geblockt. Dat ass dann de Virdeel vum Dominus denken ech. Einfach d'Mauer gemaach an duerchkomm domadder. 4, 2 fir Elite. Jo, elo ass ofzewaarden, bréngt Get Good elo eppes oder schléissen se de Match schonn quasi geschwënn of am Cup a waarden op deen nächsten. Mol ofwaarden. Wuchs lo am Goal. Pass vum Touré kënnt do net ganz duerch. Pascal hëlt sech de Ball awer mat. Extrem spannend. Vill Leit lo an der Loft, muss ee soen. Also ech mengen do si Situatiounen, wou wierklech 6 Spiller einfach un de Ball fléien. Wahnsinn. Wierklech ganz interessant dat Ganzt. An do eng Pass vum Pascal, awer Hokum dréint sech do ëm. Nee, et war den Turik. Den Hokum war prett. An dat eng geféierlech Situatioun. Déi Misses do, déi däerfen net sinn. Déi notzt GetGood natierlech gnadelos aus. Ja, den Hokum huet do net richteg reagéiert, hätt natierlech missen no vir flippen, mee ech mengen et ass och villäicht d'Nerven beim Hokum, vue que dass se jo och net Stammspiller sinn. Hei d'Chance fir Elite. Schéine Schoss, Nessek blockt den, passt direkt op de Sifuchs, Ball geet schnell rëm no vir, Hokum kann en awer blocken an Ball rëm op der orescher Säit. De Cresco lo mat engem Feeler, Réckpass gewollt oder net, et war gutt. Nessek lo schéin an d'Loft, muss ee soen, gett gutt, mécht wonnerbar Saves, schéi wäit héich, wou Elite net sou richteg dru kënnt. Oh, hei kënnt rëm d'Chance, se gëtt gutt. Neen, den Turi hëlt dat gutt ewech. An Pascal huet den Hokum hei. Ah. Pardon, jo, den Hokum. Äh, ja. Elite schéint dat hei lo e bësse rof ze spillen. Ja, Get Good steet och elo méi oft beieneen. Se sinn net méi esou verdeelt. Hir Positioning ass net méi esou gutt wéi et war an den éischten zwee Spiller. Et ass eng kleng Panik hei ausgebrach, wéi et schéint. Mee do kënnt enk eng e Versuch an dee kënnt och duerch. Cresco konnt e leider net verwandelen. Schéin probéiert vum Nestic do. Jo, effektiv, war eng schéi Pass. De Pascal setzt lo nach eng Kéier zou mat engem schéine Flick, deen op den Hokum geet. Spréngt awer derlaanscht. 2 zu 1. 2 zu 1, also dat heiten kéint nach ganz interessant ginn. Elite ass ënnerwee. Huet den Reverse Sweep ugestouss. Lo si mer gespannt, kënne se dat fortsetzen? Se hunn nach zwee Matcher ze gewannen, GetGood just nach ee Match ze gewannen. An do ass de Problem vun der Elite, si mussen halt wierklech lo zwee Matcher um Stéck gewannen. No där Performance vun den zwee éischte Matcher zweifelen ech drun, datt GetGood sech déi Chance lo huele léisst. Ech denken, dass dat do enker ganz elle fir d'Elite kann enden. Mee bon, dat gesi mer op der nächster Map. Déi Map ass e Pick vu GetGood. An souwäit ech dat hei gesinn, gi mer op Beckwith Park Night. Ob dat e Virdeel oder Nodeel ass, dat wäerte mer jo dann elo gesinn. Den éischte Pick vu GetGood wor definitiv e Virdeel. An de Salty Shores Déi huet Elite gewonn, also iergendwéi schéint de Map-Picking System hei an dësem Match wichteg ze sinn. Sou, Ustouss vum véierte Match. Sou, do kënnt déi éischt Chance vun Elite. Nastic saved deen net ganz richteg, kritt awer den Challenge géint de Pascal do nach behuewen. Pascal lo um Ball, huet eng oppe Boot, passt en zréck an d'Mëtt. Sifox kann en awer blocken. Turek lo hannen an der Defense alleng gelooss. Hokum dréint zréck an Turek bréngt de Ball erëm no vir. Pass op de Sifuchs, Sifuchs pass op den Voilà, Astik. dat dunn ass wonnerbar Schéin gespillt. matgeholl. Oh, eng kleng Feelkommunikatioun vun Elite hei, Et déi geet nach direkt gutt weider. opgaangen ass. Oh. De Ball geet hin an hier, also wierklech e schnelle Match, anstännege Match. Wierklech interessant dat Spill hei nozekucken. A wann een dat gesäit, dann kann ee schonn bal net méi schätzen, ween do gewënnt. Schéi geblockt vum Pascal. Ja, de Pascal erëm mam Block, den Turek lo mat der Chance wäit no vir ze kréien. Sifuchs ass awer do, kritt en awer net richteg mat. Ass awer elo e bëssi eng falsch Positionéierung vun Elite gewiescht. Den Turek erëm mam Schoss no vir, den Nastic erëm mam Schoss zeréck. Et ass effektiv e Ping-Pongs-Match deen heiten. Mee bon, Getgood huet nach net esou vill elo ze verléieren wéi Elite. Elite ass hei um um leschte Strohhalm, the last straw. Se wëssen, datt se sech keng Feeler kënnen erlaben. An hei Getgood gëtt hinnen e schéinen Drock. Getgood huet elo keng Defense hannen. Sifuchs, dee geet net an de Goal. Cresco aus dem Goal eraus. Schéin erëm op d'Säit vu Elite gespillt. Touré wollt dee Ball readen, ass net ganz opgaang, huet de Fifty-Fifty do verluer. An do ass d'Chance fir Get Good. Lecker ofgewiert. An do kuckt der deen anstännegen Ugrëff do vu Get Good un. Éischte geet net duerch, zweete geet net duerch, huet d'Spill ausernee bruecht an Nastic hei mat souzesoen dem Critical eragesat. Wonnerbart Spill vu Get Good, wierklech iwwerraschend. Jo, schéint Spill vu Get Good. Elite kritt de Ball einfach net hannen eraus an si missten elo awer wierklech hei Power weisen. Se wëssen, datt dat heiten hir lescht Chance ass. Oh, an do, Gott sei Dank steet een hannen. Mastic rëm schéi vun der Mauer gespillt, muss ee soen. Getgood spillt wonnerbar, wat d'Mauerplays ugeet, oder d'Wallplays. Oh, den Turek hat d'Chance elo op de Goal. Leider net kritt. Do d'Pass déi duerchkënnt, geet awer ze héich. Jo, Pascal krut do den Challenge net gewonn. A Pass zréck op den Turek deen do fräi Boot huet. Oh, Loko muss elo gutt reagéieren, fir dass et keen 2, 1 gëtt, äh 2, 0. Gesäit awer net ganz gutt aus bei Säite vun Elite, well momentan Ballkontroll wierklech get gutt hei. Also déi hunn d'Kontroll iwwert de Match iwwerholl. Loossen Elite nëmmen nach gelegentlech sou schéisse fir mol de Ball rëm ze betatschen. Hir Defense stëmmt. Och lo Nestic rëm ganz hannen an dat. Oh. Ah pardon, nee et war de Sifuchs. Also wierklech gutt gespillt hei. Ja do dréint den Sifuchs zréck an Nestic kënnt no vir. De Pascal Durm hätt net geduet dass den Nastic do waart an hätt geduet dass en voll drop geet. Voilà, 2-0 fir Getgood. Gesäit ganz dono aus, wéi wann an deene 50 Sekonnen Elite net fäerdeg géif bréngen, elo nach minimum zwee Goler ze schéissen. Mee bon, Elite ass ëmmer gutt fir eng Iwwerraschung. Uff, an elo de Cresco mat der rise Chance erëm. Do war d'Chance elo fir Elite, mee Pascal leider kee Boost. An An elo d'Chance do an ass en! War de Ball. Ech mengen d'Batmobil war do och nach drun. Nee, et war den Nestic, deen awer ze héich gesprong war an Turek huet dat ausgenotzt. An de Match ass erëm oppen. Wann Elite elo de Goal spillt, da gi mer vläicht souguer nach an d'Overtime. Gutt duerchgesat vum Cresco hei. Bochum passt op de Pascal. Pascal muss den Touch gutt kréien. Bochum probéiert et. Mee Getgood mécht do d'Mauer zou. Hallo, vläit déi lescht Aktioun. Kënnt eng geféierlech Pass vum Nastic do, e Missplay an e geet eran! Oh mäi Gott! De Buzzer Beater. Absoluten, absolute Wahn. Super Redirect vum Turik. Genial. Dat ass déi geheim Fäegkeet vun Elite. An brenzleg Situatiounen sinn se einfach méi staark wéi erwaart. Kënnen se lo deen heite Match mathuelen? Dat wär, oh mäi Gott, do ass d'Chance! Den Turik kënnt gelaf. Nestic dréckt en duerch. Pass geet enker zeréck. Kokom huet lo en Outplay do gesuergt. Pascal ass awer hannen. Uff. Dat gëtt nach en heavy Match hei. An do schéi probéiert vum Nestic. Kreativ sinn se och nach derbäi. Do eng Pass. Déi laanscht geet, wann Hukum lo richteg steet. Touré kënnt duerch, Pascal probéiert et vläicht net sou ganz richteg op de Ball geflunn. Sech do méi Zäit kënne loossen. Getgood war jo net an der Géigend. Den Hukum hëlt deen net gutt un. De Ball bleift nach ëmmer bei Elite am Raum. Spillen natierlech lo virsichteg a lues, well den nächste Goal kéint den Aus si fir d'Elite. Op jiddefalls wat d'Winner Brackets ugeet. An do kënnt e Wénkel, deen awer ofgewiert gëtt. An de Pascal. Uff, hei kréie mer nach eppes ze gesinn. Deen heite Match ass esou gutt, wéi mer eis net geduet hätten. Hei elo den Turek mam Backward Chance eventuell. Double Touch. Nee, en gëllt sech och net de Boost. Spréngt enk an d'Loft. Cresco momentan och e bëssen hëlleflos do un der Mauer. An de Pascal kritt de Ball net getraff. Oh, nach ëmmer waarm. Elite kann nach ëmmer hei elo de Goal maachen. An do ass d'oppe But. Turek mécht do eng ganz komesch Aktioun an oh, Mist! Pascal spréngt elo och drop, dat ass den Triple Commit. Gëtt geféierlech elo fir d'Elite. Gëtt gutt, huet elo gutt Chancen dee Punkt sech ze huelen. Mee schéin ofgewiert hei vum Hokum. Pass op de Pascal an de Pascal bréngt se no vir op den Turek. Also all Spiller momentan aktiv derbäi. An do mierkt een, d'Elite wëll hei net verléieren. Ech mengen, déi hu sech haut gesot, haut brénge mer de Reverse Sweep, déi éischt zwee Matcher maache mer mol einfach näischt. Dofir schweesse mer dann e bësse bei den nächsten 3. Mee bon. Ech géif nach net elo ze haart schwätzen. Ech mengen, se hunn d'Chance. Hei erëm, oh lo ass den Turek muss lo de Ball gutt kréien, voilà mécht en och. Also oh schlecht ofgewiert vum Sifuchs. Getgood hei ganz onsécher an där Overtime, mee bon Getgood huet halt de Virdeel, si kënnen sech nach e Lose erlaben. Da gi mer halt an e Spill 5, wou nach enker alles kann Hëlt dee gutt un. ginn. Dat ass Chance lo, de Pascal bréngt de Wénkel ran an e schéine Save vum Sifuchs hei op den Estik. Ah pardon, ech mengen de Sifuchs war guer net drun. Et huet awer sou ähnlech ausgesinn. Sou, elo d'Chance vum Sifuchs. De Pascal straight an d'Lut, bréngt de Ball och schéi gecleart zréck. De Cresco mécht eng Pass. Jo, Cresco kritt hien elo net richteg ze paken. Den Nastic super reagéiert. An e schéinen Dribbel hei un d'Mauer. Hätt do vläicht kéinten de Ceiling probéieren, wann se schonn sou kreativ haut sinn. Ouni Boost geet dat schlecht. Oh. Wou se et nëmme wëllen. No boost, no problems, he? Genau. An do d'Chance, den Turek op de Pascal. Oh mäi Gott, oh Gott. Wat e Spill. Dat dote war eng riesen oppe Chance fir Elite, net genotzt. Elite gesäit wierklech hir Chance. Super Block vum Pascal. Komm lo, bréngt en an d'Mëtt, kritt en net duerchgesat. Dach, do kënnt e Schoss, den Turek seng Chance, Nasse kwoumt nach de Keeper ewech. An do ass en! De Lob geet op. Et steet 2, 2. Getgood, ech, also wann ech elo a Getgood senger Haut wär. Ech weess wéi et sech ufillt. Also da kënn ee schonn an d'Schweessen, et ass een nervös an elo mussen se oppassen. Elite ass um gaange si ze reverse sweepen an dat doten ass natierlech wow, absolut, absolut wow. Also den Hokom dee muss lo schnell rennen, dee muss nach op d'Toilette, deen huet wahrscheinlech och net mat dem Match 5 gerechent. Mee bon, si hunn jo genuch Zäit. Ech gesinn zwar de Counter hei witzegerweis net. Nee, de Counter ass dout. Ah, och bei dir, maja tiptop. Mee et sinn, denken ech, eng 30 Minutten an ech denke Getgood ass och sou fair an déi waarden och. Wonnerbar, faire Sportsgeescht och hei no deem aggressive Match. Eng Overtime sou ze verléieren, ech mengen dat déi Paus hei, déi deet dann Getgood och e bësse gutt fir erëm e bësse rofzekommen, dat Ganzt hei elo ze vergiessen an einfach erëm e Restart ze man an ze soen, deen nächste Match dee gewanne mer einfach. Well direkt lo an e Match ze sprangen, nach mat där, mat där geluedener Gedanken do, mir hu lo grad 3 Minutte gespillt fir näischt, ech mengen dat, do brécht d'Mentalitéit e bëssen zesummen an ech gesinn, d'Spiller si rëm prett. Jo, ech weess net, ob ech der do onbedéngt ka Recht ginn. Ech mengen, dat doten ass eppes, wat sech elo ëmmer méi erafrësst, wann s de da sees, oh, déi zwéi éischt Matcher locker gewonnen an dann deen éischte verléiers de, deen zweete verléiers de no esou enger onwahrscheinlecher Overtime. Also ech weess net, mee Get Good ass mengen ech ganz liicht um wackelen an hefteg um schweessen. Jo genau, an dat ass halt dann den Ënnerscheed vun engem gudden an engem schlechten agespillten Team. Ech mengen e gutt Team dat kënnt einfach erëm erof an seet sech nächste Match dat ass eisen an denken net méi sou staark driwwer no. Mee bon, fënnefte Match, alles nach ganz oppen. Natierlech däerf sech Elite elo näischt erlaben. Oh wat eng Redirect vum Pascal! Wat ass lass bei Elite? Op eemol gesi mer dat wat mer vun hinne kennen. Wonnerbar gespillt. An do gesi mer och firwat mer gesot hunn, dass Elite eventuell eng Mannschaft ass wou kéint mat Enraged mathalen, wéinst genau esou Plays. Hätten se och géint Enraged eventuell keng sou schlecht Kaarten. Hei gesi mer erëm eng gutt Aktioun. Den Hokun probéiert do och rëm de Ball schéin unzehuelen. Ja, den Nastic mécht do net richteg, mee de Sifox huet richteg reagéiert. Pascal huet elo eng geféierlech Situatioun do. Cresco läit um Bueden. Do stëmmt eppes net. Ech mengen de Cresco huet en DC. Obwuel, en ass zwar elo rëm riit gestallt. Oh, do stëmmt eppes bei Getgood mengen ech net. Dat gesäit net gutt aus. An se verlaangen den Timeout. De Ball hopst einfach am Goal. Äh, d'Fro do just enker no vläicht Siles, wat de Problem lo genau ass. Da spille mer de Match einfach nach enker nei. Ech mengen Elite huet et och. Oh, ja, okay, also, also Lag ass zwar keng Situation fir en Timeout, ne? Dat muss hei äh, gesot ginn. Mir waren, mir waren leider och schon iwwer deenen 30 Sekonnen, muss ech soen. Ja, ne? genau, also eigentlech gëtt weitergespillt. Ech schreiwen dat lo och, äh, well dat steet sou an de Regeln. Sou. Ja, dat ass natierlech lo onglécklech fir GetGood. Ähm, mee esou steet et an de Reegelen an äh, vue que dass mer jo scho e bësse Kritik gekruten, dass d'Reegele jo anscheinend äh, ze kalm wären, äh, jo, muss mer hei lo leider soen, äh, jo. Dat ass natierlech ja, dat ass... onglécklech. Ech hoffe just, dass de Cresco lo rakënnt, well soss wär dat e bësse schued. Ja effektiv, dat wär äh, definitiv schued, mee bon, ech mengen äh, do kann mir näischt dogéint maachen. Äh, an äh, de Server schéngt och net weider Nee, Problemer also zu dat ass definitiv net de Server, deen hei d'Problemer mécht. Vun dohier ähm, muss ech do leider u GetGood soen, äh, mir kënnen dat net sou duerchpäife loossen. Do deet eis dat natierlech dann och leed, mee jo, Reegele sinn halt nu mol Reegelen. Et war scho fein, muss ee soe vun der Elite, dass se de Match trotzdem gestoppt hunn. Ech mengen Elite wousst do hir Reegelen och net ganz genau, well eigentlech hätte se kéinte weider spillen. Wär elo en anere Problem gewiescht, keng Ahnung, dass d'Haus iergendwéi gebrannt hätt oder halt esou iergendeppes méi Schlëmmes, wat elo net direkt mam Spill ze dinn huet, dann hätt mer natierlech direkt gestoppt. An hei de Sifuchs elo mat der Chance. Leider net. Geet do laanscht. An do kënnt de Crescott zréck. An direkt mam Touch. Sou, elo gëtt et natierlech spannend. Also dat ass natierlech elo wierklech domm fir GetGood an e bësse schued och nach derbäi. Mee bon, do muss ech och eng Geschicht erzielen. Also ech hunn och ganz oft, dass ech e wichtege Match hunn an dann geet einfach guer näischt méi wat d'Internetverbindung ugeet. Also dat gehéiert dann och iergendwéi zu Rocket League dozou. Ja, dat hëlt natierlech GetGood hei komplett raus. Ass natierlech en Virdeel fir Elite. Ah, elo mol ofwaarden, et ass nach annerhallef Minutt ze spillen. Genau, also wéi gesot, wann den Computer oder den Internet elo erëm geet, ech menge mir hu jo gesinn, dass GetGood net ze ënnerschätzen ass an jo, do kann definitiv nach eppes Geschéien, wéi zum Beispill dat do elo, wou den Nessig sech leider net gutt. Gesaved vum Pascal. Genau, hätt den Nessig vläicht e bësse méi gewaart, hätt en d'Chance gehat. Ja, elo muss mer hei ofhalen. Et sinn nach 30 Sekonnen, knapps 30 Sekonnen. Get gutt. Mengen äh, hunn ganz liicht äh, duerch déi Aktioun de Fënn verluer, obwuel dat war eng gutt Aktioun vum Sifuchs. An hei rëm weider gutt Oh, den Aktioun vum Double Touch! Sifuchs. Oh, geet net dran. Oh, dat ass leider net ragaangen. Mystic verléiert elo den Challenge géint den Hokom. Prescott bréngt de Ball awer erëm no vir. An déi lescht 10 Sekonne lafen, wat natierlech ganz, ganz schued hei fir GetGood ass. An do kënnt enker d'Chance. Wéi gesot, et kann nach zu engem Kickoff kommen. Nee, domat fält de Ball op de Bueden an GetGood huet sech do d'Spill leider verbockt. Jo, do gëtt et leider net vill wou mer kënne maachen. Jo, dat deet eis lo och leed, also wéi gesot, mee esou steet et dann op schwaarz op wäiss um Pabeier. Do kënne mir dann och net vill man. Mee bon, mär hunn, mengen ech, ech mengen, wann ech mech elo net täuschen, war dat deen zweete Reverse Sweep no eisem Reverse Sweep, wou mär Red Lions gereversed sweept goufen. Mee dat heite war en anstännege super Match vun Elite, datt se sech erëm zeréckkaf hunn mat enger onwahrscheinlecher Overtime, déi richteg impressionant war, muss ee soen, no all deem Ongléck wou se hate mat Potto lénks, Potto riets, also wow. Jo genau, also en ganz interessante Match, vill gutt Spiller vu béid Ekippe gesinn an jo et waren puer schnell Aktiounen derbäi an e puer wonnerbar schéin Aktiounen. Ech mengen de Pass vum Nestic do war genial, Pascal säi Redirect dee mer hei am Hannergrond gesinn och genial an ech denken esou kann et weidergoen. Bis demnächst beim Showdown.